Selamat Hari Natal, ras tahun baru, man banta grina, nande bapa turang ras nina, amin ija pape kita ringan. Mari kadagi bas kesempatan enda, si pelajari kamas murta guna wari minggu, pesta Tuhan ipridikan. Wari raya enda irayakan wari minggu kenca tanggal 6 Januari. Mas murta enda, banjika sibuan ibas tahun A halaman 20 siwa. Ibas kesempatan enda Mas Murta si ibuan ibas tahun C referen Mazmur nomor 863. Nada dasarna buat kami do semenengan A. Mi sol la sol mi re do sol mi sol la do sol do la sol la do sol la do la sol sol mi sol la do re mi re do la sol do re do pujilah Tuhan oh kamu mana, pujilah Tuhan oh kamu mana, andiko sekal kemuliaana oh Tuhan di batangku, kamruiskan kini ulin dengan kemuliaan, kami cabini terang arasinal sang, ikimbang kendu langit daskan kemah, iba bolau idas langit, ipajakan rumahmu, ampun jadi kenduman keretanu, kabang angin iar sakdu, angin jadi kenduman pasuruhandu, kilap jadi siar dahindu, oh Tuhan Engkau melala kali lakokandu, doni enda demalu tina pandu, karina jadi kendu aludam kapentaran, nahanlah perkimbang lawit si belang, isin makhluk sikiti dengan galang, pujilah Tuhan oh kamu mana, pujilah Tuhan oh kamu mana. Ayat Mazmur tenda ngasa ayat si pilemaken tapi ibahan kami ngasa ayat si petelukan. Haleluya nomor 150 bitu. Mi sol la sol do si la mi re do re mi do si la re do re mi. Haleluya, haleluya.
Johannes rehma sekalak si belinen asangkan aku. Yang peridikan kampagi alu kesah si badia ras api. Haleluya, haleluya. Bujur ras, selamat berlatih.